Sanibonani, uZimdola lo intombi yasobuka. Kunomyalezo wesixoliso engifisa ukudlulisa kubo bonke nje abathandi bomculo wesintu nabalaleli bokhozi nabo bonke abantu ababekhona lapha ePeople's Park kwi-Mother of All Maskandi Festival. Wokuthi ngabonakala nje sengidila nesimo ngendlela okwangafanele ngidile ngaso ngayo. Amen. Simbingelele emakhaya nemadolobheni. Hawu namuhla ngizokhuluma indaba music. Umfana Jolo okhulumako. Indaba lengifuna ukukhuluma ngayo namuhla, indaba lethinza abasakade. Lengithinze kakhulu indaba yaZimdola, but into lenhle engiyithanzile ngawe sisi, uyakhona ukubona la ku wrong khona. Ucolise. Lokho lokwendile kimi kukhulu kakhulu lokho uphumele ebaleni ucolise umuntu ke nasekacolisile iBhayibheli lami lithi umuntu lovuma sono sakhe acele ukuthethelelwa. There's no need sibesalo sikhuluma leyo ndzaba leyo so ikhulumile nje wayicolisa sekunengi lokho emakhaya nemadolobheni. Amen. Indzaba ke nayo iZimdola lengifuna uyadi kulokucolisa kwakho. Kunento lengayithanza lapha lo wayikhuluma nawo kwendeka lenzaba ukuthi lelijali lilali khona usifakile esandla wena. Uthi kumbuzo wami nangabe niyayibona leyo nto leyo basakade ilungiseni lento leyo. Music sowude competition ngini lelene sibulalela competition ni promote abantu babili kuphela. Yey kunemaciko la ngifuna niyibukele le video ize iphele kune clip letawungena yamaskandi lomncane lobonako lokho ukuthi kube basakade bayaba promoter bonke bomaskandi noma lonke ihlobo le music. Sine ema-Africa sinelikhona lelihle kakhulu but ke inkinga lekhona labo lebanikwe emathuba ukuthi basipromote bamakethe into yesintu abakwendi lo. Ubuyele emuva ubuke Bhodloza na Mfananzini lo inkosi Malanga Kansas City. Labo bantu lawo bawuthuthukisa music wesintu. Ngoba bethi sinathi theliwe lapha kulomculo wesintu lapha uyithole iSoul Brothers, ubathole bangani, umthole Steve Gekani, ubathole bakhwenyana, uthole nemagubhu lamancane lebesingawadi bawavete lapha. Nala kumaskandi phela yenda njalo kunebantu lebanelikhono lelisembili kakhulu kulala amajala wala amabili enwadlalayo ayopronyothwa nini bona lento ya top 20 le akamele ingoma yemuntu icethe 3 weeks solid top 20 kumele at least ingoma nayifika ku 3 weeks ivulele letinye phela ingafika ku number 1 yendlula sekutala abanye kanjalo sitongena sonke lapha madoda inabona nyalo la ngisestudio la kwenda le music lo uwendele bantu kudulile kakhulu bese lento leyo ayisavetelwa sive lokhanje silesinye akubanjiswane so lento lekhulunywa ngizimdola le athi wasifaka sandla kumaketha lelijale balwa nalo le amaketha nalabanye phela kutoba ne competition abayilungise basakade lento le akungapheka uwina umuntu omunye onke malanga lalabanye bona ngoba kunebantu lebanelikhono lelingcono kakhulu but abavetwa ngumuntu. Sengisho ukuthi basakade abayibuke lento le kunaleli jale la mhlawudi yini lelenda ukuthi at least noma lathi 70 noma lathi 90% kule misakado asekube yilocal. Lo muntu lo nakathatha zoma kamfune lo muntu lo ambuyisele esikhundleni wasebenza kakhulu lo muntu lo na ungabuka tonke letiteshi tema TV imidlalo ledlalwako lapha vele lo 90% ilocal ene so uyabuka likhona lebalikhokhile labantu lapha selinganani ivulene emathuba emisebenzi nangala ititeshi ndemaredo funzani lento lenteka labo SABC bayipromote local labantu labo yonke imidlalo lapha bo generation bo sibaya boyini ngabala ngingacethe nina ngandlala abantu babili madoda sitawucaba. Amen.
Yan bingalela ko TikTok, yan bingalela ko Facebook. Ngithi the lol.